Hai guys, aku akan membuat slime. Nah, bahan-bahannya yang kita butuhkan adalah lem. Aku memakai lem Joico ya. Dan rinso. Ini aku memakai zat yang kondensat cair ya. Rinso. Yang paling utama kita butuhkan wadah dan pengaduk. Pertama kita akan menuangkan lem Joico ya, sedikit aja secukupnya. Setelah aku kasih gini aja dan memakai ini juga ya, dikit aja. Nah segini aja. Coba kalau kurang tinggal tambahin lagi tuh. Nah kalau lupa ya dia jadinya seperti ini jadinya dia menjadi seperti ini. Nah kalau ini kita tambahkan lagi aja, tambahkan bahas sedikit karena dia udah agak udah jadi gitu. Nah, dia udah jadi. Inilah, ini dia udah menjadi ya, udah menjadi tuh. Dan kita ambil ya, ambil ke tangan dan ya tuh turun sendiri ya, turun sendiri. Saya kasih nggak tahu ya, lama ya dia turun. Dan comment kalau kalian pengen bikin ini adalah yang saya aja ya, pokoknya komen di YouTube ya, namanya Andra bagaimana bikin slime. Nanti aku akan membuat sertifikat nanti minggu depan dan let's get started.